Assalamualaikum teman-teman. Ini rencanakan mau ke market, tapi ini anginnya kencang sekali ya teman-teman. Sebenarnya sih aku kemarin ya mau ke market, cuman karena angin kencang nggak jadi. Pas aku pergi hari ini rupanya masih ada anginnya juga ya. Jadi karena kalau nggak kepepet mungkin aku nggak akan ke market ya. Ini karena kebetulan beras pun udah habis ya kan, minyak udah habis ya, terpaksa memang harus ke market. Cukup kencang teman-teman anginnya. Aku ngeri juga ya. Teman-teman, kencang sekali. Aku di sini lagi nunggu anak aku. Tadi dia sosokan ya, aku nggak mau pakai jaket banyak pas tadi di rumah. Anginnya ini sangat dingin ya, sangat kencang, dingin juga anginnya ya. Makanya aku pakai shawl kayak gini juga. Jadi aku lagi nunggu anak aku ambil jaket. Jadi ini sangat kencang ya anginnya teman-teman. Mungkin kalau aku nggak, gimana ya, aku bilang, kalau nggak penting kayak males keluar. Dingin udah itu, orang pun kayak jarang keluar ya, mending di dalam rumah aja kalau lagi musim angin kayak gini. Nah tapi kalau menurut suami aku, kalau udah ada musim udah ada angin kayak gini, itu tandanya mau masuk musim semi, nggak akan ada salju lagi. Itu menurut suami aku bilang ya. Tapi kita kan nggak tahu juga ya ke depannya. Nah itu kan hanya ramalan. Nah, bisa jadi mungkin nanti udah salju lagi, kita kan nggak tahu. Tapi kalau menurut suami aku, katanya sih seperti itu. Kalau memang udah ada angin, itu biasanya nggak ada salju lagi. Nah, jadi udah memasuki musim semi, itu suami aku bilang. Nah, jadi anak aku lama sekali ya teman-teman nih. Udah di sini sangat dingin ya. Jadi kalau cuaca dingin, kita bagusnya jalan ya teman-teman. Kalau memang kita berdiri kayak gini, dinginnya semakin terasa. Tapi kalau kita jalan, dinginnya nggak terasa. Nah, mungkin karena kita mengeluarkan energi, jadi kan kita panas gitu ya kalau jalan. Makanya itulah kayaknya ya, kenapa orang-orang Turki ini jalannya ya, pokoknya nggak mesti orang Turki ya, orang-orang yang di musim dingin ya, orang-orang yang tinggal di daerah musim dingin kebanyakan jalannya itu lebih cepat-cepat ya, mungkin supaya terhindar dari dingin. Nah jadi kalau kita jalan cepat-cepat ya kayak panas ya, suhu tubuh kita kan panas, jadi meminimalisir dingin ya, atau mengurangi dingin ya, kayak gitu ya. Nah, bukan kayak kita di Indonesia ya, kita bisa jalan santai-santai aja karena cuacanya, kan di Indonesia cuacanya panas ya, jadi kita bagusnya kan jalannya santai ya. Kalau kita jalan udah cuaca yang panas, jalannya cepat-cepat tambah panas. Nah, ini jilbab aku juga udah miring-miring ya, diterbangin sama angin. Nah, jadi miring kiri, miring kanan ya jilbabnya. Nah, jadi teman-teman, lama sekali anak aku. Memang harus jalan-jalan ya. Aku ini harus jalan-jalan, nggak bisa netap ya teman-teman ya. Kalau netap, misalnya berdiri aja gitu, dingin ya. Makanya aku jalan-jalan kayak gini, mondar-mandir untuk meminimalisir dingin, untuk mengurangi dingin ya. Kayak itulah ya. Sebenarnya aku udah bilang sama anakku ganti aja bajunya. Itu kayaknya dingin di luar karena aku dengar suara angin kan kencang ya, dari jendela aku dengar suara anginnya kencang sekali. Tapi dia bilang enggak dingin katanya. Ini kan udah mau memasuki musim semi, nggak dingin lagi katanya. Tapi udah kedinginan dia ya, terpaksa pulang, ambil baju tebal ya, kayak gitu teman-teman. Jadi aku ini mondar-mandir dulu ya teman-teman ya, sambil menunggu anak aku mondar-mandir. Nah, nengok jilbab aku teman-teman. Nah, gerbang kiri kanan kayak gitu. Jadi teman-teman, itu kalian bisa lihat ada anak kecil lari beli roti. Ya seperti itu. Kalau kita beli beras ya, mereka beli roti untuk makanan pokok. Kita beras. Jadi teman-teman,
aku kan dingin-dingin kayak gini, aku udah ingat Indomie ya. Aku nanti mau lihat Indomie di market. Biasanya kalau di BIM ada jual Indomie kayak kita. Tapi rasanya memang lebih enak yang punya kita ya. Enak yang di Indonesia lah dibandingkan yang di sini. Kita ingin makan Indomie dingin-dingin kayak gini ya. Taruh sedikit pedas aja enaknya, jangan pedas sekali karena aku memang nggak bisa makan pedas. Lama sekali teman-teman ya. Aku udah menuju ke sini. Ini udah datang. Nah, ini karena dia nggak dengar sama orang tuanya ngomong ya, nggak dengar orang tuanya bilang, makanya dia kayak gitu. Jadi aku pergi dulu ya teman-teman, nanti kita jumpa lagi di market. Ini aku lihat beras ya. Di sini berasnya murah-murah. Ini berasnya ada diskon. Bangkit nih. Very rich. Dek, ini beras termurah ya. Aku ambil yang murah aja, yang termurah. Ini kucingnya nih di market. Kucing di market. Nah, kucingnya di market bebas ya. Ya, tak bayinya kasih ya, kita aja. Bukan nak belum ada kah? Aku bilang anginnya kencang sekali ya. Itu sampah-sampahnya udah pada berterbangan. Kencang sekali anginnya. Ini sampah ya, terbang-terbang ya. Ya udah jalannya ini udah takut nih teman-teman. Aku takutnya ya. Ini lama sekali untuk nyebrang. Bertebaran ya. Ya cok. Aduh. Ini sampah terbang. Ini udah pada jatuh ya. Ini apa dibuang? Apa memang jatuh? Aku nggak tahu ya. Baju-bajunya. Memang kencang sekali teman-temannya. Ini kan teman-teman, udah musim semi kan, ini bunganya udah ini ya, udah keluar bunganya. Memang nggak serempak ya bunganya keluar, nggak semua, ada yang masih belum keluar. Ini udah keluar ya. Jadi nggak serempak ya. Kalau ini udah keluar, sedangkan yang ini masih belum ya. Ini masih belum keluar. Masih nampak ranting-rantingnya.
bantu lagi teman-teman. Teman-teman, aku ini udah sampai ya, udah sampai di rumah dari belanja tadi ya, yang banyak angin tadi ya, yang anginnya kencang ya. Jadi belanjaan aku nggak banyak ya teman-teman, cuman aku perlu ya, aku udah habis minyak, beras, Indomie ya, yang seperti aku bilang tadi ya, aku pingin masak Indomie karena ini kan dingin-dingin enaknya makan Indomie ya kan. Ini tambahan aku beli ayam. Jadi teman-teman, belanjaan aku nggak banyak ya, cuman 4 macam inilah ya. Nah ini kalau untuk harga, jadi untuk harga ini kalau beras 5 kilo 84.000. Nah, 84 lira ya teman-teman, 5 kilo. Ini termasuk murah ya, karena aku ini tadi cari yang diskon ya di Migros ya. Kalau ayamnya sekilo 40 ya, sekilo 40 lira. Ini kayak sekilo lebih. Nah, kayaknya kalau ayam murah ya. Kalau untuk minyak ini 2 kilo hampir 70.000. Kalau menurut aku mahal ya. Kalau menurut aku ya, kalau orang lain aku nggak tahu. Kalau menurut aku mahal bila dibandingkan di Indonesia. Kalau di Indonesia kan ada minyak per kilo gitu ya. Kalau aku di Indonesia beli minyak yang per kilo aja biar murah. Itu kalau nggak salah kalau dulu ya harganya sekitar 13.000 atau 15.000 gitu ya sekilo. Nah sedangkan ini 2 kilo 2 kilo sekitar apa tadi aku bilang hampir 70 lira ya. Nah, jadi 35.000 lah ya sekilo ya. Kalau uangnya 1 lira 1.000 ya. Itu kalau 1 lira 1.000 berarti hampir berarti sekilonya udah 35.000 ya. Nah, kalau Indomie ada 5 biji ya, 5 buah Indomie. Ini sekitar 21 lira. Nah, ini teman-teman ya. Jadi ini aja belanjaan aku. Dan teman-teman, aku ini ada sedikit cerita ya. Tadi pas aku bayar ya, aku kan belinya di Market Beam. Nah, kalau beras di Migros ya, karena kalau menurut aku di Migros itu mahal ya. Yang murahnya cuman beras. Jadi aku beras beli di Migros. Nah, jadi kalau yang ke ayam ya, minyak tadi aku beli di Indomie, aku beli tadi di Beam. Nah, aku ada sedikit cerita lucu pas waktu aku bayar di kasirnya. Nah, jadi cewek itu ya yang di kasir bilang, kalau nggak salah ya, kalau menurut aku dia promosi ada barang murah gitu ya. Jadi yang aku dengar ya gitu-gitulah. Dia panjang lebar ya promosi ke aku begini-begini. Tapi aku nggak tahu apa yang dia bilang ya. Dia pokoknya promosi terus gitu. Nah, akhir udah selesai dia promosi. Lalu aku bilang, Ben bill me your room. Send apa yang maksud aku gini. Send konus, Ben bill me your room. Jadi segitunya dia udah promosi ya panjang lebar. Aku akhirnya ujung-ujungnya cuma bilang, aku nggak tahu apa yang dia bilang. Jadi anak itu kayak kesal tapi senyum. Jadi ya udahlah kayak gitu ya. Sebenarnya dia nampak kesal, udah itu nampak senyum juga dikit ya. Udah itu yang pelanggan-pelanggan yang antri lihat aku udah senyum juga ya. Karena orang itu udah promosi panjang lebar. Akhirnya aku cuma bilang aku nggak tahu. Aku sebenarnya mau bilang dari awal aku nggak tahu, tapi aku nggak tahu bilang kayak mana. Ya udah aku dengar aja. Aku hanya bilang send konus Ben bill me your room. Aku jadinya ketawa sendiri ya teman-teman. Aku sampai tadi di luar aku ketawa sendiri. Aku cerita ke anak aku ketawa sendiri jadinya ya. Kasihan juga ya anak itu udah promosi, aku nggak tahu. Jadi teman-teman gitu aja ya ceritanya. Cuman kalau menurut aku lucu ya. Oke teman-teman, sekian dulu ceritanya. Karena aku mau bersihin rumah dulu. Nah, jadi aku ada piket setiap hari Minggu aku yang bersihin ya depan rumahnya. Jadi baru kemarin sih ya ablanya ini yang punya rumah bilang,
itu dibersihin. Nah, kemarin-kemarin itu aku nggak bersihin ya, aku cuma bersihin yang di dalam rumah aku aja. Tetapi pas udah dibilang kayak gitu, yang nggak enak ya kalau nggak dibersihin. Oke teman-teman, aku bersihin rumahnya dulu ya. Assalamualaikum.